Horas samanginang pajupang hita muse di channel YouTube namyon marhitiaka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di pangaradio ta di jamita nanayang sipatol hasota di partangyangan songoninang di parminggota siganuk minggu. Di video on yang patol hason nami tu hita pikiran nami na mungkin boy pamaraho kita di namangare di jamita hita tu jamita partangyangan imana gabe epistel di hari Minggu tanggal 7 April 2024. Hatani dewatana gabi turpuk jamita di hita ima sian pasal men 133 ayat sada sahat ro di ayat tolu songono ma didok disi ende hananakok sian si David idama dengan nai dohot sonang nai molo tungpungu sahundulan aka na marhaha maranggi songon miak na hucus di ulu pola mabaur tumise ni si Aaron pola mabaur sahatu rabu niaka ulosna songon nambur ni Hermon nama baur tuaka dolok Sion ai di sido di parbaga Jahoba pasu-pasu hanguluan sahat ro di saleleng ni lelengna. Pandohan di turpuk ton di ayat sada ende hananakok sian si David tentu dalam bahasa Indonesia nyanyian ciara di pardalanan laho manopot Jerusalem di pardalanan laho manopot Sion di son adong pandohan molo tungpungu dengan nai dohot sonang nai molo tungpungu dohot udutna taparwahon mahata molo boy berarti nungahya dialami sudah pernah dialami tetapi juga bisa dalam artian belum dialami menjadi satu harapan dan doa pakirimon molo songonon molo songonan belum tentu rupani nungahya masa alai boy doitong nungahya masa menginginkan kembali tetapi juga bisa berarti doa atau harapan asa songonima nian. Jadi ada persyaratan untuk suasana yang damai dan indah sonang baik persyaratanna ima molo pungu sahundulan aka na marhaha maranggi satu kondisi nagok hadameon sonang jala uli dengan saluhutna molo taingot panopaon ni debata dungi bot maari torang maari di ujung dari dok semua baik dengan do saluhutna di ida debata kondisi berarti yang penuh dengan kedamaian satu persekutuan yang melahirkan ketenangan dan kedamaian tentu dalam kondisi ini pun ada sukacita. Oma sada tangiang manang harapan ni perpasalmen di sada keluarga ni ibana dohot sada bangso karena persekutuan itu bisa ada dalam rumah tangga tetapi juga satu bangsa juga adalah bersaudara bisa menyangkut rumah tangganya, bisa menyangkut bangsanya. Tetapi inilah satu harapan asa tubuh hadameon, tubuh hasadaun. Bahkan dilanjutkannya dalam ayat-ayat berikut betapa indahnya persekutuan itu. Di ayat 2 akan nanidok ni parpasalamen di songon miak na khusus di ulu pola mabaur tumise ni si Aaron pola mabaur sahatu rabu niaka ulos na oma namarlapatan ima parpunguan di bagasan habadiaon. Alana miak menyangkut urapan, menyangkut kekudusan, menyangkut kehadiran Allah. Satu persekutuan yang penuh dengan damai, sukacita, tentu itu dimulai dengan kehadiran Allah. Jadi naparjolo molo tahubukon tu na di situasi haheheon ni Tuhan Yesus do pehita noaing mamis tahun Paskah rupani mamis tahun pernengotan haheon ni Tuhan Yesus nak penunga sahat
hita tu minggu kuasi modo geniti songon poso-poso na imbaru tubuh jamita taon tong lope paingotok kita di haheheon ni Tuhan Yesus Kristus di naung tajalo ibana songon Raja Hadameon ido awal ataupun titik awal untuk sebuah persekutuan yang penuh damai. Jadi orang-orang yang mau bersekutu tanpa membedakan satu dengan yang lain itu dimulai dengan satu titik ketika mereka menerima kasih Allah yang begitu nyata dalam Kristus Yesus dan keselamatan melalui kebangkitannya itu. Karena di ayat berikutnya kita melihat hubungannya dengan kekekalan. Lam takasma maknani ari paringotan haheheoni ima na mangalihun ngolu saliling nililing na di akka na porsea di bagasan satu persekutuan yang kita sebut adalah gereja. Akan porsia ima na ni jauh sian haholomon maka porsiai haheheon ni Tuhan Yesus Kristus gabe mangulu ma di bagasan hati uron. Jadi turpuk tahun lam takasma dihita molu tapadomuan non tuturpuk jamita manang evangelium minggu. Lastaida ma rupani ngelu ni akka halak na porsea. Naung maka moliatehon haheheon ni Tuhan Yesus Kristus maka porsiai haluaon nong pinasahat ni debata mangulu maibana di bagasan hati uron. Dan persekutuan adalah satu bukti nyata daripada orang-orang yang sudah melihat betapa besarnya kasih Tuhan dan mensyukuri kebaikan Tuhan. Jadi persekutuan yang penuh dengan damai adalah bersumber dari rahmat Allah. Persekutuan yang penuh dengan kasih sayang bersumber dari rahmat Allah. Bersumber dari kesadaran masing-masing yang mengingat kasih kemurahan Tuhan. Jadi akana marningot jalan nama kauliatehon haheheon Tuhan Yesus Kristus pukau nido aka parpunguan nagok dame. Maka selanjutnya dalam lagu kita dalam Yesus kita bersaudara. Kemampuan kita menerima semuanya dalam kasih yang benar dalam Tuhan Yesus Kristus adalah suatu kondisi yang bersifat keilahian. Ala songon minyak nakin ido ibana pengurapan inisiatif Tuhan Allah yang memberikan Tuhan Yesus Kristus bagi kita, memberikan kita keselamatan, dan untuk mensyukuri keselamatan itulah kita tinggal dalam persekutuan yang benar, mengasihi semua orang, mampu menerima satu dengan yang lain. Tidak ada lagi egoisme di sana, tidak ada lagi mengunggulkan diri, menganggap diri lebih baik. Semua menerima anugerah yang sama untuk mampu menerima hidup bersama.